Bienvenue sur la suite de ce projet. Ici, nous allons travailler sur la couche entité. Tout d'abord, nous allons voir comment nous pouvons lancer l'application de telle sorte que le lancement s'exécute correctement comme ici et aussi que le lancement ne se termine pas automatiquement. Donc parce que ici nous avons started qui veut dire que l'application s'est lancée correctement et nous avons ici par contre terminated, donc une suspension, donc un arrêt du lancement. Ça veut dire qu'il y a une dépendance qui nous manque dans le fichier Maven qui est pom.xml. Il y a une dépendance qui nous manque. Donc la dépendance qui manque ici est la dépendance Spring Boot Starter Web. Donc nous pouvons accéder aux dépendances en utilisant un navigateur. Donc ici nous avons Spring Boot Starter Web. Donc on va l'utiliser. Donc nous avons déjà Spring Boot Starter Test. On a besoin de Spring Boot Starter Web. Donc et la dernière version, pourquoi pas. Donc ici j'ai la dépendance. Donc je vais tout simplement copier. Je le parle dans le projet. Donc je le jette ici. Ok, voilà. Je pense qu'on est bon. Je peux le lancer. Voilà, on a bel et bien le lancement qui s'est exécuté correctement, started, et qui continue de tourner. Donc ça veut dire que la dépendance s'est bel et bien intégrée. Maintenant, ce que nous allons faire, nous allons maintenant créer une entité dans le package entity. Donc avant la création du package de l'entité dans le package entity, nous allons devoir ajouter une autre dépendance qui s'appelle JPA, donc Java Persistence API. Pourquoi? Parce que cette dépendance va nous permettre de faire une persistance de données de notre entité directement dans la base de données. Donc on va pouvoir utiliser des annotations pour intégrer, donc pour persister l'entité en tant que table en base de données. Donc nous allons partir voilà. Donc ce que nous cherchons, c'est Spring Boot Starter Data JPA. Ouais. Donc c'est Spring Boot Starter Data JPA. Nous allons prendre la dernière version, à moins que le projet nous suggère la suppression de la version. Donc duplicating managed version for Spring Boot Starter Data JPA. Donc nous allons supprimer la version. Voilà. Donc en fait il y a la version
de Spring Boot, la déclaration du parent Spring Boot. Donc comme on a intégré, on a hérité du projet parent Spring Boot Starter Parent, comme on a hérité de ce projet, donc ça veut dire que notre projet est un sous-projet du parent. Donc et on a intégré la version 3.2.5, donc on n'a plus besoin de préciser de version ici, sinon ça va être une duplication. Donc ça va nous permettre d'utiliser la notation entity pour créer une table en base de données lorsque l'entité est lancée. Donc lorsqu'il y a un objet, lorsqu'on lance l'application, donc automatiquement l'entité sera créée en tant que table en base de données. Donc nous allons maintenant créer une entité, donc une classe user. Donc nous n'allons pas générer une méthode main parce qu'il y a déjà la méthode main pour l'application. Donc nous allons utiliser la notation. Donc pour utiliser les annotations, on utilise arrobase en général en Java. Entity, on va importer. Donc c'est une classe Jakarta. Maintenant nous allons créer trois attributs. Tout d'abord l'attribut ID. Ensuite nous allons créer deux attributs pour nom et email. Maintenant, je vais générer des getters et des setters. Pour le faire, on peut faire clic droit et on cherche source. Generate getters and setters. Sélectionne tout. Oui, on va sélectionner même l'identifiant. On enregistre. Donc avec cette annotation entity, ça veut dire que il y aura une persistance en base de données. Donc je répète. Et donc maintenant nous allons définir les propriétés de l'application permettant l'accès à la base de données. Donc l'accès à la base de données ici par l'application elle-même. Donc ici nous avons le nom de l'application, nous n'avons pas besoin de le changer. Par contre nous allons ajouter d'autres propriétés dont je vais expliquer. Donc ici donc je vais changer le nom de la base de données.
ça va être la CLUD. CLUDDB. Donc si je ne me trompe pas, le nom de la base de données, c'est CLUDDB. Et voilà, localhost, voilà, parce que nous sommes sur localhost et c'est bel et bien MySQL, et on doit utiliser JDBC. Donc ça veut dire que nous allons avoir besoin d'utiliser au moins deux dépendances ici, donc la dépendance de JDBC et la dépendance de MySQL. Donc avant d'aller ajouter les dépendances, je vais continuer l'explication ici. Donc ce qui est grisé permet l'accès à une base de données, donc en mémoire, une base de données H2. En ce moment c'est pas du MySQL, ça reste du SQL mais H2, et même ici c'est en mémoire, et ici test c'est le nom de la base de données éventuelle. Donc mais ici je l'ai grisé, donc je n'aurai pas besoin d'utiliser une dépendance H2. Donc voilà, ici c'est en mémoire. On peut utiliser H2 avec un fichier, mais ici c'est en mémoire. Et donc mais je l'ai grisé parce que je ne vais pas l'utiliser. Je peux même supprimer, donc, ou garder. Et ensuite il y a Spring Data Source Username, donc c'est root, password, il n'y a rien. Et ensuite ici, donc ici je pourrais mettre ici none. Voilà, donc ici spring.jpa, donc .jpa en français, .hibernate.ddl auto égale. Donc si je mets none, ça veut dire que à chaque fois que je vais démarrer l'application, il n'y aura aucun effet sur le schéma de la base de données. Mais si je mets ici update, ça veut dire qu'à chaque fois que je vais relancer l'application, si l'entité contenant la notation entity a une modification, à ce moment Hibernate va mettre à jour le schéma de la base de données. Ensuite nous avons donc spring.jpa.properties, donc je mélange du français anglais parce que c'est ça ici. Donc spring.jpa.properties.hibernate.format SQL. Donc ici on va formater le code SQL. Et ensuite nous avons spring.jpa.show SQL equal true. Donc ça veut dire que après avoir formaté le SQL, nous allons l'afficher dans le fichier log, bon, dans le console en quelque sorte. Et ensuite nous avons spring.jpa.properties.hibernate.dialect. Donc ça veut dire que nous choisissons le dialecte SQL, la version du dialecte SQL que nous voulons utiliser ici. Donc ici c'est MySQL 8 dialect, donc MySQL 8 dialect. Ensuite nous avons spring.mvc.pathmatch.matching strategy, donc strategy int path matcher. Donc ici ça nous donne une flexibilité. Donc lorsque nous créons les contrôleurs, donc les chemins des contrôleurs, ça nous donne une flexibilité de gérer les chemins des contrôleurs. Donc maintenant nous allons repartir au niveau du fichier Maven.
Et ce que nous allons faire ici, c'est d'ajouter les dépendances SQL et JDBC. Donc, nous allons chercher MySQL Connector. Donc, je vais chercher MySQL Connector. Voilà ce que je cherche. MySQL Connector G. Je le cherche. Je vais prendre quelle version? J'aime la dernière version. Et je le copie. Je le colle. Donc, ici aussi, la version est dupliquée. The overriding managed version for MySQL Connector. Ok, donc pas besoin de déclarer la version. Donc je vais utiliser une balise scope ici, runtime. Ici, ça veut dire que c'est lors du lancement, donc lors de l'exécution de l'application, que cette dépendance MySQL sera disponible et non pas lors de la compilation. Donc lors de la compilation, donc cette dépendance ne sera pas disponible dans le class path. Ok. Donc après avoir ajouté les propriétés et les dépendances, nous allons relancer l'application et voir est-ce que l'entité sera créée comme table. Donc nous voyons qu'il y a une exception qui est créée. Et ici on parle de donc fail to determine suitable driver class. Donc ça veut dire que déjà l'URL de la base de données, il y a un problème. L'URL de la base de données, il y a déjà un problème. Donc ce que nous allons faire, donc après avoir utilisé les dépendances, à chaque fois on doit mettre à jour notre application Maven. Donc nous allons mettre à jour update project pour que les dépendances soient bien importées. Nous allons relancer. Voilà. Maintenant nous avons une autre erreur. Entity com an entity user has no identifier. Donc ça veut dire que nous avons utilisé la notation entity pour créer la table, mais étant donné qu'en MySQL une table doit avoir un identifiant unique, donc il y a aussi une annotation JPA qui permet de générer un identifiant comme clé primaire. Voilà.
primary key. Donc nous allons ajouter la notation qui est @id. Donc sur la propriété que nous allons vouloir utiliser comme identifiant, comme clé primaire en base de données. Donc Jakarta persistence, ici on dit id.org.spring framework. Donc ici nous allons utiliser Jakarta persistence. Voilà. Et nous allons le lancer. Donc il est très important de toujours lire les logs console et surtout regarder la ligne caused by. En général, l'explication du problème est sur cette ligne. Donc c'est toujours important de lire caused by. Donc ça nous donne une idée sur comment surmonter le problème survenu. Nous allons le lancer. Voilà, donc il y a une table qui est bel et bien créée. Donc create table user. Et on est bon. L'application s'est lancée. Voilà, tout marche correctement. Donc nous allons nous donner rendez-vous sur la suite du projet. Merci.